Apa dari tadi hati-hati kalau buat perempuan yang pakai emas. Wah, bikin silau mata. Jadinya dijamret tuh begitu. Waduh, mau lawan polisi lagi. Polisi dilawan itu. Langsung aja kita amankan ini. Ya, kita ketemu lagi di Kribo ya, kriminal heboh. Ya, ayo amankan Pak Polisi, amankan. Ayo, ayo. Aduh. Rumah rentenir diserbu warga. Begini nih akibatnya kalau jadi lintah darat alias rentenir. Kalau kemarinan Bu Menir nyamperin orang yang ngutang sama dia, sekarang giliran rumah Bu Menir yang diserbu sama warga. Widih, serem amat ya. Pasti hatinya Bu Menir tuh lagi ketar-ketir tuh. Duo jambret ditembak polisi. Widih, sakit ya Bang ya? Waduh, cup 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 cup. Emang enak didor sama polisi. Lagian polisi dilawan. Jeki dan Kucai ya, terpaksa jalan tergopoh-gopoh lantaran ketangkep basah saat menjambret kalung emas milik perempuan di Lumajang, Jawa Timur. Mau kabur kemana lo, ha? Jambret-jambret aja dikata lo. Oh, lo pemirsa ya kan? Gua kata juga apa dari tadi, hati-hati kalau buat perempuan yang pakai emas. Wah, bikin silau mata. Jadinya dijambret tuh begitu. Waduh, mau lawan polisi lagi. Polisi dilawan itu. Langsung aja kita amankan ini. Ya, kita ketemu lagi di Kribo ya, kriminal heboh. Ya, ayo amankan Pak Polisi, amankan. Ayo, ayo. Aduh. Curi HP untuk ultah kekasih. Capek deh, bosen banget, bosen-bosen. Lagi-lagi pencurian HP. Pak Polisi juga udah capek ngurusinnya, ya kan Pak Pol? Tapi emang pemirsa, kalau yang namanya falling in love, jatuh cinta ya, suka lupa diri, rela berkorban apa aja. Sing penting pacar tetap sayang. Kayak doi nih, rela babak belur sampai bonyok dihajar warga. Noh, lihat noh, ya kan? Gara-garanya nih nyuri HP yang rencananya bakal dihadiahin buat kekasihnya. Oh, so sweet. Bang, ketika aku ulang tahun. Iya udah tahu, ulang tahun bentar lagi, emang kenapa sih? Ya Iya, elah. beli aku kado dong. Ya, pasti dibeliin kado, gampang itu. Iya. Kan? Iya. Tapi handphone kadonya. Iya buset, dikata handphone. Lu mah kagak cocok pakai handphone, cocoknya pakai telepon umum. Kalau nggak wartel udah paling pas itu. Aku nggak mau, pokoknya beliin aku handphone. Iya, abang kagak punya duit. Ntar kayak kejadian lagi nih pemirsa nih, kayak di Makassar, Sulawesi Selatan. Waduh, ada nih gara-garanya ceweknya mau ulang tahun, nuntut hadiah handphone sama lakinya. Waduh, sianan lakinya kagak punya duit, akhirnya dia nyuri handphone. Wah, mau tahu ceritanya kayak gimana? Langsung aja kita tonton, ya. Ini dia. Aku nggak mau, beliin aku handphone. Nah, ntar abang beliin telepon umum aja ya, ame wartel. Gue banyak baunya banget sih. Siapa juga yang nggak pengen dikasih hadiah ulang tahun? Apalagi kalau yang ngasih pacar sendiri. Amel no, bulan Maret tanggal 35 nanti. Ada ya tanggal 5 ya? Iya, iya. Dia mau ulang tahun yang ke-21. Ih, selamat ulang tahun ya Boy ya. Semoga panjang umur dan panjang yang lain-lainnya. Iya, iya, iya. Ya, pokoknya apaan sih? Tapi di ulang tahun yang sekarang nih ya, Amel pengen banget dihadiahin handphone sama Bayu sang kekasih. Lagian juga nih si Bayu, ngejanjiin handphone. Putus. Hah? Putus? Iya. Kita kan baru jadian. Ih, nggak mau putus, pokoknya kita putus. Putus, putus, putus. Makanya beliin. Iya, aku nggak mau tahu pokoknya. Kan baru jadian. Nggak mau tahu. Udah, abang cari. Iya, pergi. Jangan kemana-mana. Iya. Abang sayang Neng. Dia Neng, Mak. Ya elah nih bocah, kecil-kecil udah mainan handphone ya. Ini pasti anak orang kaya nih. No, dia lagi teleponan sama bapaknya yang katanya lagi ada di Prancis. Iya. Bengkel, langsung deh tuh dia curi handphone tuh anak SD. Handphone saya dibeliin papa saya dari Amerika. Wah, enggak buat lu dari Amerika. Gak gua amat lu. Sini buat Ih, gua nggak aja. mau. Sini. Nggak mau. Ya, namanya juga bocah, guncang lawan. Jadi ngikut nangis deh tuh. Sambil teriak maling. Biar kata kecil, wow, teriakannya bung, bisa datengin orang sekampung. Nah, lo Bayu, habis lo kan digebukin sama warga ya kan? Oh, rasain lo. Kenapa sih Neng? Jangan nangis Neng. Jangan nangis. Aku handphone. Butuk, butuk, butuk. Butuk lu kata. Galak bener ntar abang beliin handphone. Aku handphone kalau enggak aku putus. Waduh, ya deh, ya deh. Waduh, dia marah. Waduh, nih pemirsa nih kagak punya duit gua bakal beli handphone. Ya, gimana tadi udah lihat tayangannya? Bener kan gua kata juga apa? Kesianan sama tuh cewek ya? Ceweknya cowoknya kesianan. Suruh beliin handphone sama ceweknya tuh namanya cewek matre. Udah putusin aja. Iya. Nyesel deh lo tuh ya kan. Ntar kita ketemu lagi di Kribo, kriminal heboh ya. Ya. Ya Neng, ntar abang beliin handphone yang cakep ya. Beliin kalau enggak kita putus. Neng, kan kita baru jadian, Neng. Mau, Neng, beliin jangan dong, Neng. handphone. Abang sayang sama Neng ya. Pengedar sabu teriak maling. Pura-pura minta tumpangan, motor dibawa kabur. Ya ampun, kesian amat nih orang ya. Tuh, lihat tuh, pada luka-luka semuanya. Udah jatuh, ketiban tangga lagi. Badannya udah luka-luka ya. Motornya pada raib. Ceritanya ya pemirsa, ini orang bisa sampai begini lantaran ditikam sama orang yang numpang motor sama dia, ya kan? Waduh, nggak ditolong salah ya, ditolong begini jadinya nih, lihat tuh. Ada modus baru lagi nih pemirsa. Hati-hati nih ya sama orang yang kayak begini nih. Nih lihat tuh, tampangnya sih, waduh, kesian amat ya. Kayak orang susah bagaimana gitu. Tapi itu semuanya palsu. Ini orang namanya Tuti alias tukang tipu. Nah, kalau Tuti biasanya jago acting ya kan? Karena cuma dengan sandiwara dia bisa ngelabuhin orang. Ini dia yang dinanti telah tiba. Sang korban pun datang. Kita lihat dulu nih apa yang terjadi, ya kan? Dengan sedikit memasang muka memelas, ya, Tuti begitu panggilannya Jauh banget itu, bensin bisa gua nggak cukup meyakinkan nih. korbannya sehingga mendapat tumpangan GRATIS, gratis. Enak loh ya. Tapi apa yang terjadi? Di tengah-tengah perjalanan menuju Nganjuk, ya, tiba-tiba dari belakang Tuti menodongkan pisau. Ah, berisik lu. Dan tak lama kemudian tubuh korban ditikam. Aduh sakit, aduh perut, aduh perut gue berdarah lagi, aduh. Kleper, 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 kleper. Korban pun terkapar. Motor Melayang. Menantu curi sepeda motor mertua. Emang paling enak hidup kayak begini nih, kayak udah paling kaya aja. Ya kan, Mbak? Gua kata juga apa? Waduh, kapan lagi gua bisa kayak begini? What? Apa lo? Ganti baju juga lo. Berisik lu. Gua kata dulu ini empangnya engkong gua. Lu kagak punya hak ngelarang-ngelarang gua. Iya kan? Gua kata juga apa? Enak. Kamu tahu, harus ganti baju. Enak aja, ha? Lu berani lu? Berani ini engkong gua nih, kong Sabeni yang punya. Hah? Berani lo ya? Berani lo ya? Hah? Hah? Sana lo pergi lo. Belepuk. Enak aja lu ganggu-ganggu gua lu. Tidur, Mbak, tidur lagi, Mbak. Tidur lagi, Mbak. Ya, Bobo, Nina Bobo, ya sayang ya. Emang. Mangkal di siang bolong, PSK terjaring razia. Iya loh, mau kabur kemana lagi sih Mbak? Ses, Bu? Waduh, kejaring razia ya sama aparat ya. Sian deh loh. Makanya ya, udah tahu dosa ya, perempuan-perempuan dari Kendal, Jawa Tengah ini kagak ada kapok-kapoknya. Udah kejaring, lepas lagi. Kejaring lagi, lepas lagi. Capek deh. Acara keribu. Waduh, gua kata apa? Seru sama heboh, ya kan? Waduh. Tapi jangan lupa nih, buat pemirsa yang punya pengalaman kriminal heboh, ya kan? Langsung aja boleh dikirimin ke alamat redaksi TPI di mana coba? Di sini nih. Nih, iya tuh, semuanya lengkap. SMS juga bisa, ya kan? Oke, ya kan? Iya, ya. Nanti kalau ditayangin sama TPI, don't worry man, don't worry man. Slow. Dapat kaos cakep nih. Ting, iya, itu dia kaosnya. Iya, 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 iya. Ini kali gue takut di berenang nih. Kita ketemu lagi Jumat depan aja ya. Dalam acara Kribo, kriminal heboh. Di mana? Di mana lagi kalau bukan di mana? Di TPI, men, ya kan, men, slow, men, ya kan. Aduh, gue kagak jadi berenang. Ayo.